fi di Neil, dwi'n dod o Wrexham yn Gogledd Cymru, a fi di un o'r pobl sy'n rhedeg gwyl Focus Wales. Gweithio ar gwyl, job fi ydi, lot o bethau wahanol, so bwcio bands, bwcio lleoliadau i'r bandiau chwarae, a lot o rhoi'r rhaglen at ei gilydd, really. Mae yna dros 100 o bandiau chwarae pob blwyddyn, so mae'n pwysig mae rhywun yn gallu rhoi nhw gyd mewn trefn. Be di rhan gorau o'r waith? Wel, dwi'n meddwl gweld be ydych chi wedi cynhyrchu yn y diwedd, so yr actual y gwyl ei hun. Os da ni wedi gwario gymaint amser yn gweithio arno fa, oedd misoedd yn gweithio yn rhoi at ei gilydd. A jyst i weld yr holl peth digwydd yn y diwedd, hwnna di un o'r pethau gorau. Ac hefyd, dyn ni'n cael cyfle i trafeilio i gwyliau eraill o gwmpas o'r byd. So, fatha Texas a Canada, Austria, a lot o llefydd diddorol fel yna. So, mae dim gyd yn gwaith caled, mae yna bach o hwyl mewn efo'r gwaith hefyd. Sut nes i ddechrau gweithio ar hwn? Wel, os da ni'n mynd nôl at pan nes i adael coleg, nes i coleg iawn Wrexham, a syth ar ôl gorffen fan'na, nes i ddechrau gweithio mewn clwb yn Wrexham. Ac ar ôl dipyn bach amser, nes i ddod i bod yr hyrwyddwr fan'na, so fi oedd yn bwcio'r bands a stuff fel yna. So, just trwy gweithio ar hwnna, gweithio mewn byd cerddoriaeth, y Diwydiant Cerddoriaeth. Dyna sydd wedi dod o fi at wneud hwn, rili wneud Focus Wales, so dwi'n gweithio am fy hun rwan, ac Focus Wales ydy beth dwi'n wneud am job llawn amser. Es i'r ysgol yn Llanelwy, es i yn Gogledd Cymru, es i ysgol Glan Clwyd fan'na, a mae hwnna'n ysgol Cymraeg. Dwi ddim yn dod o cefndir Cymraeg, bod dwi'n siarad Cymraeg, ond oedd mynd i'r ysgol fan'na, oedd hwnna'n help mawr, wrth gwrs. Nes i'n mwynhau o lot. Sut ni'n teimlo amdan maths yn ysgol? Ddim yn un o pynciau cryfa fi, deud y gwir. Ond oedd gennym ni athro reit dda. Dyna'r rheswm nes i pasio fy'n tygau maths, dwi'n meddwl. Mae maths yn rhan mawr o bron pob peth da ni'n neud, really. O rhoi gwyl at ei gilydd, a jyst i meddwl o cwpl o enghreifftiau. Mae gan gymaint o bandiau yn chwarae, dros 100 o bandiau, so da ni'n gorfod rhaglennu nhw i gyd a wneud siŵr maen nhw gyd yn chwarae, a mae'r amseroedd iawn a stuff, so does ddim clashes, stuff fel yna. Wrth gwrs mae yna pethau mwy o amlwg fatha budget, sut mae'r arian i gyd yn gweithio, sut mae hwnna'n balansio. A tons o siamplau eraill dwi'n meddwl hefyd, fydra i'n meddwl amdan, reit i wan. Be bysai'n dweud i fersiwn iengach o fi? Talu mwy o sylw, dwi'n meddwl. Os bys i wedi talu dipyn bach mwy o sylw, yn enwedig efo maths, bod fi wedi pasio, bys i wedi cael marc llawer gwell, dwi'n meddwl. Dwi'n sylweddoli rwan, a bys fod wedi helpu lot mwy. Jyst i talu dipyn bach mwy o sylw ar y pryd a wneud yn well yn y rholiadau.